Fatime, Fatime. Sama hidupku. Fatime, Fatime. Belahan jiwa. Penyanyi apaan barusan? Hah? Berani-beraninya di depan gue lu bilang Fatime jantung belahan jiwa. Gak bisa, ganti Lela. Lela belahan jiwa dan jantung. Oke, welcome to my bride. Pecel lele, pecel lele. Lelenya jumbo. Pecel lele, pecel lele. Empangnya butek. Ih, seenaknya aja lu ngomongnya. Kenapa lu bengong? Pasti lu mikirin si maling itu ya? Kayak kagak ada laki lain aja. Kagak, siapa yang mikirin entong? Mak, terus keadaannya Sentong gimana? Keadaannya dia udah kualat. Tadi mak lihat jalannya aja pincang. Pasti habis ditabrak sama mobil tuh perempuan. Ya Allah, mak kasihan banget ya si Entong. Mak, Ipeh keluar dulu ya. Mau kemana lu? Mau jenguk pasti ya? Kagak, mak. Ipeh ada urusan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu awas ya kalau sampai ke rumah tuh maling ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meh, mau kemana, Meh? Meh, tadi lewat di rumahnya Entong kagak? Pas banget. Feeling lu kuat banget, Meh. Tadi Memet lewat rumahnya Entong, ada cewek, Meh. Cantik, Meh. Siapa ya, Met? Temennya, temen kuliahnya atau siapa? Wah, Memet gak tahu. Majikannya kali. Itu tadi tamunya cantik aja atau cantik banget? Cantik banget, Meh. Cantik banget, Meh. Pacarnya Entong kali. Memet juga gak tahu. Pokoknya mah, Peh? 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 Mantep dah. Cemburu tuh anak. Ipeh cemburu sama si Entong. Dia lari ke hati gua. Gua tikung dia langsung. Mantap dah. Emang Entong dasar kadal-kadal. Erin pamit dulu ya, Bu. Mudah-mudahan Entong cepat sembuh. Makasih ya. Iya, Bu. Stop, stop, stop. Stop. Aduh. Welcome to my bride. Putih bersih, sama kayak mobilnya. Iya lalu. Ujuk buneng dah. Bubur sumsum, kue unti. Assalamualaikum, Pok Fatimeh yang full beauty. Waalaikumsalam. Waduh. Natural. Mantap. Ngapain? Pok, itu ngomong-ngomong tadi siapa, Pok? Mobilnya cakep banget, mentereng. Temen Entong. Temen si Entong. Waduh, welcome to my bride. Temennya Entong kok kayak amat, Pok. Cakep botoh. Ada lagi, Pok, yang tiga begitu aja, Pok. Buat Samin. Biar jadi supir pribadi ya. Buset. Ngapain sih, Pak De? Kagak, Pok. Ngomong-ngomong kan itu ya, warung udah buka tuh. Boleh dong kita ngopi gitu. Emang udah buka, Iya. tapi tutup sementara. Lagian percuma kalau udah buke, pasti ada yang ngutang. Pok, asal tahu aja. Kadang kala Pok ngomong bener amat sih, Pok. Ilah, lemes banget sih lu. Pok, ya timbang ngopi doang, mas saya mah kagak bakal ngutang. Pasti bayarnya cash. Tuh, Empok jangan rendahin dia, Iya. walaupun dia pendek, jangan rendahin. Oh, cash, Pok, cash. Cash bond maksudnya. Ya ilah. Pok, Pok, Pok. Jadi kagak, jadi kagak, jadi kagak, jadi, jadi. Salah kemarin. Itu gua lagi ngitung. Aduh, sit dah. Tong? Lu udah capek, Tong? Kagak tahu, Mak. Apa? Wah, ini pasti duitnya Erin, Mak. Jangan-jangan Erin sengaja, Mak, naruh duitnya di situ. Masya Allah, Tong. Banyak banget nih duit, Tong. Dia pasti anak orang kaya. Terus, ini duit mau diapain? Ya udah, Mak. Nanti kalau Entong udah bayan, biar Entong balikin. Tadi kan udah tukeran nomor telepon, Mak. Ya Allah. Serius mau dibalikin? Menurut Mak gimana? Ya, masih terserah Entong aja. Ya udah kalau gitu, nih lo pegang nih. Jangan, Mak. Mak pegangin dulu aja. Nanti kalau Entong udah bayan, baru Entong balikin. Iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Ipe. Waalaikumsalam. Mau ketemu Entong ya? Iya, Mpok. Entong di dalam tuh. Baru aja diborehin beras kencur. Lah, emang Entongnya kenapa, Mpok? Tadi kecelakaan pas lagi ngojek. Oh, kok kagak dibawa ke rumah sakit? Entongnya nggak mau. Kakinya doang sih bengkak. Yuk, masuk yuk. Iya, Pe. Tong. Tong, Mak ke warung dulu ya. Iya, Mak. Patime, Patime. Kaulah hidupku. Patime, Patime. Belahan jiwaku. Patime, Patime. Kaulah nafasku. Patime, Patime. Ku cinta padamu. Hai, panjang umur. Panjang umur. Astagfirullahaladzim. Aduh, ya Allah. Ngapain sih masih pada ngendok di mari? Ya, kan Pak Fatime tahu kita lagi nunggu kopi cintanya Pak Fatime. Pok, jangan pakai gula, Pok. Kan yang manis udah empok. Itu punya gua. Ah, gila sombong banget lo. Nih, tadi kan gua udah bilang, warung gue emang buke, tapi buat lo berdua tutup. Waduh. Lo berdua kan suka ngutang. Waduh, Pok. Kali ini mah kagak, Pok. Pokoknya tenang aja Mas saya mah, ketemu impas. Maksudnya? Impas, Pok. Tetep aja ngutang. Gila, Pok. Kok bisa sih, Tong? Terus keadaan Tong sekarang bagaimana? Baik-baik aja kan? Iya, tadi Entong kecelakaan, tapi alhamdulillah Entong nggak kenapa-napa. Ntar juga sembuh, Pe. Yakin, Tong, kagak mau diperiksa? Takutnya ntar ada luka dalam. Kagak, Pe. Besok juga Entong mau diurut. Udah, Pe, tenang aja ya. Benar. Ya udah. Oh iya, Tong. Tadi Ipeh coba bikin kue. Nih, mau coba nggak? Cium deh. Wangi kan? Wangi, Pe. Coba. Ambil satu ya, Pe. Semuanya juga boleh. Satu-satu dong. Mau cobain ya, Pe? Enak kagak? Enak banget, Pe. Bener. Wah, Pe. Kalau ini nih, aduh semua teman pasti suka. Oh iya? Dul. Coba. Pan. Sini. Nih. Nih, coba lihat. Kak Ipeh bawa apa? Kak Ipeh bawa kue. Au, awas. Gue. Enak. Enak. Enak kan? Iya, alhamdulillah kalau enak. Bilang apa sama Kak Ipeh? Terima kasih. Terima kasih. Bini lu tuh, gebetan lu. Waduh. Waduh, itu mah bukan gebetan. Apaan? Blepetan. Blepetan. Gue bakal kabur aja. Ayang bebek. Ayang bebek. Ih, ngapain lu cekek laki gue? Takut dia kabur. Takut cintanya empok kabur. Ih, dasar kalau jodoh kagak kemana ya, Bang. Patime, Patime. Sama hidupku. Patime, Patime. Belahan jiwa. Penyanyi apaan barusan? Hah? Berani-beraninya di depan gue lu bilang Patime jantung belahan jiwa. Nggak bisa. Ganti. Lela. jiwa dan jantung. Oke, welcome to my bride. Pecel lele, pecel lele. Lelenya jumbo. Pecel lele, pecel lele. Empangnya butek. Ih, seenaknya aja lu ngomong ya, bilang gua butek. Entuh, janda kagak ada suratnya, mukanya butek. Ngerti gak lu? Banyak ikan betok. Bang, udah bang, abang ngapain ngejogrok di mari bang? Tiba mau ngopi doang, ya Ngopi bisa di rumah bang. Ya ampun dah. Mengapa sih, Po? Bang, lihat calon anak abang nggak si Ipe? Aduh, Po. Nanya Ipe sama saya, perasaan kalau Ipe kuliah kali. Si Ipe? Iya. Lagi renang di cangkir. Lu kata anak gue encu. Ya, ya, empok. Renang di cangkir. Lagian si Ipe bukannya lagi itu kuliah. Ah, nanya-nanya. Dia itu lagi libur, kagak kuliah. Yang gua takutin dia main di mari di rumah anak maling. Bahaya. Waduh, anak maling. Udah cepetan pulang, jangan di sini dah. Banyak virus-virus miskin. Ayo cepet, bang, minggir. Naik motor ya, bang. Ya kan, Po, kan kalau mau naik motor ya pinjem aja sama ini Bang Samin, minta anterin sama dia. Ah, kagak mau, udah, anterin dah. Udah awas minggir. Bang, goncengin. Ayo di depannya, bang. Awas tuh, badan ngombrot.